Bang, berhenti. Masya Allah, ada apa nih Bang? Ngedobrak ngedombreng di kampung orang. Emang abang nggak tahu juragan ayah hari ini lagi ada acara? Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, pagernya kawat sampai di sini. Ini rombongan dari mana, mau kemana lewat kampung sini, kudu permisi. Masya Allah. Jadi kalau masuk kampung sini kudu permisi sama abang. Ya sama iyalah. Kalau abang yang punya kampung. Dinas pariwisata yang punya kampung. Ya Allah. Maafin ayah sama rombongan kalau kedatangan ayah kurang berkenan di hati saudara-saudara. Awal mula kata yang baik ayah ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Bang, orang tua umpama keramat, kalau ngomong sama dia jangan pernah nyakitin hati. Bang, ayah sama rombongan datang dengan segala hormat. Tolong diterima dengan sepenuh hati. Bang, masalah diterima dengan senang hati, kita sebagai umat Islam kalau ada yang namu kudu emang kita terima dengan senang hati. Masalah ini abang rombongan datang kemari emang udah niat. Masya Allah. Kalau urusan niat, Bang Pitung dari beduk subuh sampai beduk robek dia udah niat datang kemari, Bang. Bang, tadi dibilangin Bang kalau makan buah kenari jangan ditelen ame biji-bijinya. Kalau abang sama rombongan udah niat datang kemari, ayah pengen tahu hajat dan tujuannya. Ya Allah. Jadi abang belum dikasih tahu sama tuan rumahnya. Saya nggak tahu apa mau mancing di danau. Ya Allah, orang udah ganteng gini Bang, kagak mungkin Bang Pitung mancing. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan yang pastinya ada matahari. Kalau bukan lantaran Po Aisyah yang duduk di dalam, Bang Pitung kagak nantinya nih hari datang kemari. Oh, jadi abang Bang Pitung sama rombongan datang kemari lantaran Po Aisyah. Betul Bang. Bang, bilangin sama Bang Pitung. Kalau kagak salah Bang Pitung beli lemari, tapi sayang nggak ada kuncinya. Kagak salah Bang Pitung jauh-jauh datang kemari, tapi sayang Po Aisyah udah ada yang punya. Masya Allah. Jadi Po Aisyah udah ada yang punya Bang? Udah ada yang punya Bang. Siapa yang punya Bang? Ada tetangga sebelah. Iya Allah. Bang Pitung, Po Aisyah udah ada yang punya. Lanjut. Bang barusan saya dibisikin sama Bang Pitung. Iya. Cerucuk kuburan Cine, kuburan Islam biar ayah yang ngajiin. Biar kata Po Aisyah udah ada yang punya, Bang Pitung kagak ngerti ame rombongannya dia tetap mau jadiin. Oh, jadi Bang Pitung tetap minta jadiin. Maju terus Bang, pantang mundur. Bang, bilangin nama Bang Pitung. Mendingan Bang Pitung minum air dingin daripada Bang Pitung minum air tempayan. Mendingan Bang Pitung sama rombongan punya niat abang burungin daripada hajatnya ntar nggak kesampaian. Astagfirullahaladzim, abang tega bener. Jadi ayah sama rombongan disuruh pulang Bang? Pulang, ayo ongkosin jenggo. Ya Allah, kagak cukup Bang. Bang ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Biar kata ayah sama rombongan mati kepalang tanah, setapak nantinya kita kagak bakal ayah mundur. Oh, jadi Bang Pitung sama rombongan nggak mau mundur? Gimana yang mau mundur Bang, di belakang pinggiran panggung? Baik dah Bang, kalau Bang Pitung tetap pengen maksa masuk, ikan betutuk mati ditusuk, dikuali kudu masaknya. Kalau Bang Pitung sama rombongan tetap maksa pengen masuk, penuhin dulu syarat dan palang pintunya. Oh jadi kalau mau dapetin Po Aisyah kudu adepin prosesi buka adat palang pintu. Palang pintu Bang. Oh jadi kalau orang Betawi kudu bisa main silat, bisa main pukul agar dia bisa mempertahankan haknya dan menjaga keluarganya. Betul Bang. Bang jangan kate palang pintu, Iya. palang kretek tadi pagi Bang Pitung gigitin. Kalau emang persyaratan kudu adepin palang pintu, apa di mana Bang Pitung tetap turutin. Nah, baik dah Bang, tadi Babe bilang lain dulu, lain sekarang. Cara orang mencari mantu. Pasang kuping abang biar terang nih, jagoan Po Aisyah adepin satu persatu. Wah, ini jagoan Po Aisyah Bang. Bang, kamu tahu nama rawa, ibu tahu kalau sekarang. Bang, kamu tahu nama jawara, ini air sedikit. Ini jawara Po Aisyah. Iya. Ini jagoan paling pertama. Kecil begini, lawan jurus Bang. Oh. Iya, jurus Blok M. Tekniknya semua. Oh, banyak bener saking pinternya. Supir dia Bang. Ya Allah. Ya. Itu bapaknya, bapaknya. Ya Allah. Berantem loh Bang. Bang, bulan Syawal jatuhnya di bulan Juli, abang jual terpaksa Bang Pitung beli. Musuh pantangan Bang Pitung cari, tapi kalau udah di depan mata, pantangan buat Bang Pitung lari. Bintang sawan awan, ayo hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Jagoan Bang Pitung yang bakal hadepin satu persatu. Mana jagoan abang? Bang, bulan roh jangan dihitung, baca rawinya pelan-pelan. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Oh. Nih, jagoannya Bang Pitung, Bang. Yang paling pintar, paling jago, paling soleh. Oh, Saking solehnya dia kagak tahan buat musola sama masjid. Oh, ngaji. Dia pindahin kotak kamar. Merbot berarti. Iya. Tunggu, Bang. Baru kembangnya, belum bijinya. Gimana, Bang? Masih ada lagi? Masih ada, stok saya masih ada selusin. Wow, banyak bener. Bang, mana dia jagoannya? Ayo, Bang, jagoannya. Bang, mau ngapain abang datang kemari? Oh, abang nggak tahu maksud kedatangan saya kemari. Mau ngapain datang kemari? Ayah mau nganterin juragan ayah duduk di bangku persalinan. Masya Allah. Dikira bidan. Emangnya apaan? Ini acara danau serenceng, Bang. Oh, kirain. Bang, Hah? Rumah Joko bukan sembarang Joko. Iya. Rumah Joko banyak jago. Bang, dikenalin ayah jago bukan sembarang jago. Ayah jago yang dari dulu gua pada tandingan. Waduh. Sombong. Mau bahas-bahas jago dia, Bang. Bang, urusan jago bukan sombong, bukan takabur. Terus, Gua 2 hari 2 malam, Bang. Tidur di danau Srengseng. Oh, nyari ilmu. Diusir sama bini. Bang, Galak banget di rumah. Sekarang gak usah pakai lama, Bang. Hah? Pesan aja buat semua orang yang ada di sini. Ya. Silaturahmi bukan cuma di hari Lebaran, tapi kalau perlu tiap hari jangan Lebaran. Bang, yang kalau menang gajah kucuran, kali sama. Maksudnya? Damai. Dari tadi, Bang, kalau minta damai. Oh. Ya. Kalau jagoan Bang Pitung kalah, Bang. Wah, nggak mungkin, Bang. Yang pasti jagoannya Bang Pitung yang bakal menang. Bang, Bang, tuh jagoan udah lama, Bang. 3 tahun nyari ilmu. Wah, sakitnya sampai pintar. Ilmu banyak. Iya. Oh, Bang. Nih jagoannya Bang Pitung, Bang. Di mana-mana sekolah SD 6 tahun dia cuma 3 tahun. Oh, saking pintar dia. Sekolahnya kebakaran. Oh. Oh, lihat, Bang. Jagoannya, dia Harapannya ke abang. Oh, jadi dia cepat gitu. Oh, Bang. Lihat jagoannya Bang Pitung. Mukanya aja udah serem. Oh. Oh. Kolongnya aja udah puter-puter, Bang. Gimana gininya di rumah? Udah, Bang, udah. Dah. Udah, Bang. Salah bojah aku saya ini. Wah. Tukang balon depan sih suruh mahal. Ya Allah. Gimana, Bang? Roman-romannya jagoan abang udah pada rontok semua, udah kayak kembang jambu. Apa ayam rombongan nggak boleh masuk? Ntar dulu, Bang, masuk nasib aja kayak banjir kiriman dari Bogor. Masih ada syarat yang kedua. Ini banyak amat, Iya. Bang. Jadi apa persyaratannya, Bang? Poaise dididik dari kecil sampai gede itu ada jalan ceritanya. Orang hidup kudu diuji, artinya kudu disabarin. Bertahun-tahun Poaise di sering-sering belajar ngaji, lah psikenya ayo pengen dengerin. Oh, jadi kalau mau dapetin puaise, kudu bisa ngaji lagu sike. Betul. Oh, jadi orang Betawi kudu bisa ngaji, bisa main silat agar dia bisa membimbing anaknya ke jalan yang diridhoi oleh Allah. Itu abang paham. Masya Allah. Bang, kalau urusan ngaji bukannya air sombong, bukannya takabur. Iya. Kampungannya Bang Pitung tempatnya kiai, tempatnya kori, tempatnya ustad. Iya. Bang Pitung pernah 3 hari 3 malam kagak keluar dalam masjid ya, Bang, ya. Oh, belajar ngaji. Dia kekunci baca doa yang. Bang, kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma abang dengerin lagu situ yang abang minta nih hari bakal dibawain. يا من له في البرايا من وبر وجود. Ya Rasulullah. Cukup bang, jangan banyak-banyak. Kalau abang mau tahu terusannya, datang aja ke rumahnya Bang Pitung tiap malam Jumat sampai malam Minggu. Mau belajar ngaji. Ngaduk dodol, ngaji lah bang. Jadi gimana bang? Syarat yang pertama udah dipenuhin, syarat yang kedua udah dijalanin. Apa ayah mau rumah anda boleh masuk? Baik dah bang, syarat pertama main pukul buat simbol keberanian, buat jaga keluarga udah abang turutin. Ngaji syarat kedua udah abang bawain, buat simbol bimbing keluarga buat di akhirat. Cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga, buah kue ini ayah alap-alapin. Ayah sekeluarga bangga bukan sembarang bangga. Calon menantu yang begini yang kita harap-harapin. Kue putu matang ditusuk, buat belinya di Kramat Jati. Pengantin sama rombongan sama orang tuanya, ayo persilakan masuk, ayo terima dengan senang hati. Ahlan wasahlan buat abang dan keluarga dan keluarga. Ahlan bik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waktu 11 menit 40 detik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik Bapak Ibu hadirin Dewan Juri yang terhormat, inilah dia penampilan dengan nomor urut 2 dengan waktu 11 menit 43 detik.